Ko sad može da mi nadoknadi vreme žrtvovano pustoj dosadi, sem ako prevoznik podzemnog čuna i to u nešto ne uračuna? Šta me to blagoslovi ili prokle, da se razdajem donde dokle pod pritiskom sile od mene jače gubici i dobici se ne izjednače. 3 ratne zime duž obala držale su reku pod lednim ključem. Jedna polovina mi je tamo ostala, a drugu kojekud za sobom vučem. Piljeći ispod crne marame, sunce ne razlikuje mene i mrava. Presuda je nepristrasna, mada me nevoljno i usput poništava.